orang yang pernah wiridan ya Hanan ya Manan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka? Jadi Jibril, buat nanti Nabi Iblis Gusti. Aku tahu krungu wiridan ya Hanan ya Manan. Jadi saya takokno, bareng ditakokno, dia ini jawabnya wahal min Hananin Mananin Khairuwah. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Dan ini penting kalau aturakan ya, karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak. Alasan untuk masuk surga ya banyak. Lagi kiai temu balik yang terlalu sidah. Itu kabel lu sing deleng-deleng alasan mlebu neraka. Zaman saiki rusak, jagungan yang rasani rokok. Salat yo riya rokok. Baca Quran ra ikhlas rokok. Setelah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ikhya yang jadi rujukan seluruh ulama di dunia Hujjatul Islam itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan. Kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang-tiang sing cara dakwah nggih niku ngancam-ngancam ngamal ra ditampa, wis ngamal ra mesti ikhlas, wis ngamal ra mesti bener, wis pokoke tambah repot. Tambah ngamal tambah repot. Wis ngaji ra mesti napa? Ikhlas. Wis pokoke repot. Iku sebenarnya nak tenggene akhirat didepno pengiran terus wis kaya saiki tak putus sasana saka rahmatku koyo kowe zaman dino tukang ngancam kawula. Nah sing bejo nggih kula mboten nate ngancam jenengan aman kok. Aman kula nek aman terus aman kula. Skriting lah sang swarga soalnya terus niki penting peringatan nggih kula jenengan terus. Nah kelemahan yang ada di kitab Ihya menurut ahli hadis dalam riwayat-riwayat itu pertama ulama yang mentakhris dikurin Zainuddin Al-Iraqi 200 tahun setelah Ihya, tapi itu belum sempurna. Terus tahun 1300 lahir seorang alim allamah al-muhaddis al-kabir namanya Said Az-Zabidi. Said Az-Zabidi itu orang pertama yang ithaf yang bisa memausulkan atau memastikan hadis yang masalah di Ihya ternyata punya adit ke dalam ilmu hadis itu punya penguat dari sekian riwayat min turuqin mukhtalifah. Ini penting kula aturaken karena sekarang wong ra iso ngaji, penggaweane kuliah, penggaweane diskusi, wangger dikandani kiai jare ana hadise ta ora. Ya repot. Atau kita ora iso kok ana hadise ta ora. Padahal nek ditakoki ya ra siap. Kowe dipodhi ning ATM ana hadise ta ora. Lah nek pacaran ana hadise ta ora. Terus diskusi sing mewawancarai lanang wedok kumpul ana hadise ta. Jadi eleng pangeran wiridan tidak kono hadis, tapi nak lanang wedok kumpul kau usah hadis-hadisan bener supaya yes. Terus niki kalau cuplek nopo masalah-masalah niki teng ithaf juz 11 ya. Terus teng ithaf juz 10 riyen sing kula aturaken kula waca mawon mesti boten kula fotokopi nggih sing nate kula critakno. Dan saya tidak main-main, artinya kalau suwun wiridan ini terus solusi kita ya. Paling tidak tahu lah, tahu pernah dilihat Allah kita meyakini ya Hanan ya Manan. Kalau wajang nggak ngomong gitu. Niki sing juz sedoso halamanipun 659 niki mau sulai ithaf. Bon gimana mungkin buat nonton fotokopi. Qala Ibnu Adi Warwal Hakim fi Nawadir min hadis Jabir qala li Jibril niki dawuh Kanjeng Nabi. Qala li Jibril suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritani malaikat Jibril, ya Muhammad inna Allah ta'ala yukhatibuni yaumal qiyamah fa yaqulu ya Jibril mali arafulanan fi sufufi ahli nar. Jibril, aku kok roh fulan iku isone neraka iku piye salusule piye? Fa aku lho monggo dawuh sapa ingsun. Ini kata Jibril. Ya Rabbi inni lam ajid lahu hasanatan ya'udu 'alaiha khairuhal yaum. Karena saat teliti dia tidak ada baiknya sama sekali yang bisa dijadikan dia rujukan sekarang. Orang Nabi Iblis. Makanya saya tidak ada alasan untuk masukkan dia ke surga, kata Jibril.
Fayaqulu wa ta'ala inni asma'uhu fi darid dunya. Ini dawuh pangeran. Inni asma'uhu fi darid dunya yaqulu ya Hannan ya Mannan fatihi fas'alhu. Ora aku tahu krungu dene tahu wiridan ya Hannan ya Mannan. Saya takon kenapa dene wiridan iki. Fayaqulu mongko jawab sapa rajul wa hal min Hannanin Mannanin ghairu. Ketika ditanya Jibril, kok tahu wiridan ya Hannan ya Mannan? Ya pancen sing Hannan namung Allah, sing Mannan namung Allah. Fa akhudhu mongko nyekel ingsun biadi ing tangane wong min sufufi ahli nar fa udkhilahu fi sufufi ahli jannah. Jadi walhasil Jibril, jadi Allah itu janggal sekali, protes sekali kalau orang yang pernah wiridan ya Hannan ya Mannan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka? Jadi Jibril, buat nanti Nabi Iblis Gusti. Ora aku tahu krungu wiridan ya Hannan ya Mannan. Jadi saya takokno, bareng ditakokno, dene jawabe wahal min Hannanin Mannanin ghairu. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Dan ini penting kalau aturakan ya, karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak. Alasan untuk masuk surga ya banyak. Lagi kiai temu balik yang terlalu sidah. Itu kabel itu yang dieling-eling alasan mlebu neraka. Zaman saiki rusak, jagungan yang rasani neraka. Salat yo riya neraka. Bangun masjid kok subhat neraka. Neraka terus. Maca Quran ra ikhlas neraka. Wis maca ora iso ora bener makroje neraka. Bener makroje ora maknane neraka. Lara. Wong kok seneng manitiane napa? Neraka. Kalau nanti ketemu kiai ngoten niku kula tangleti. Sepertinya Anda lebih tahu jalan ke neraka timbang ke surga. Ya senengane ngancam neraka berarti roe jalan ning neraka. Lah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ikhya yang jadi rujukan seluruh ulama di dunia Hujjatul Islam itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan. Kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Mana saya ngaji itu memiliki pengancam-pengancam amatir ya. Itu harus berhenti. Saat ini juga harus apa? Berhenti. Karena alasan mlebu rokok itu ya memang banyak, tapi alasan mlebu surga itu enggak ada. Ya kadhe kiai nek jenis ngoten itu dibantah. Tapi kalau jenengan ya ora mesti lho Gus mlebu surga. Ya jaman kuwi enak. Tapi ora mesti mlebu neraka, Mbah. Padha ora mesti itu. Padha apa? Lah kalau sama-sama ndak mesti itu ada riwayat orang tadi ketika kaum mlebu neraka dekne melengak. Terus ditanya Allah, "Kenapa kamu melengak?" Jare janiku kula nu mboten nyangka sausé keluar kon neraka kan balik malih. Sampai Allah kan mlebu swarga. Artinya gara-gara rojak dia punya harapan sama Allah, dadekno napa selamat. Mengenai ketika Nabi Ghazali rojaknya dia menjadikan dia selamat menjadi ahli napa? Jannah. Terus mengenai lewat ngaji ini saya pastikan saya itu kan gada kitab Ihya itu 3. Ihya yang pernah zaman saya ngaji di Sarang sama Mbah Mun sama beberapa kiai. Terus Ihya zaman saya sering didhawuhi Bapak. Terus 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya beli sarahnya kitab Ithaf. Ini kalau cerita tahadus binimat sampean oleh gak cocok, nak ra cocok ditandingi. Wae wong alim kudu ngomong terus. Jadi sing hasud ben nandingi, sing seneng ben nandut. Wae kemungkinane loro. Jadi mesti bener ya ngomong terus. Ya kalau ngomong mbek sing tiang-tiang hasud, apa hasud aku ora apa-apa, tapi dimulai dari kompetisi. Jadi alimnya saya ini saya awam. Ora usah nasabe. Nak nasabe kadung liru kan angel dadanane. Misale kadung dene bab. Dengan wonten orang nyai ra ana kiai, aku ngalim nang ra ana kiai ra bakal dadi kiai. Kan nasabe seragane ditoto kadung keliru kan. Semua iso didongkrak lewat gak hasud, jane kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang api ati. Lah nek kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah dua kesalahan kan, tambah dua apa? Ya ada juga kiai yang tidak punya nasab. Soal saya jadi kiai apa? Karena suaman geremeng ya. Kalau ngalim lah kesemua anak kiai ada jadi kiai. Suwe-suwe tambah ajar tambah suwe-suwe kalau pengen jadi kiai. Hasudnya mir hilangi, kok terus jadi kiai. Dan nasab pula lah iya keliru nasab kok ditopang hatimu apa? Nah kinane kan hati bosok plus nasab elek. Jadi
Malah double, malah nopo? Double. Ini salah kok double. Salah ku sitok-sitok ae rasa nopo? Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot iki. Lah nek mobil elek supire kudu iso bengkel. Dadi kok harus sithik iku. Jadi ini penting kalau aturaken gitu. Terus uang ora oleh ngoten niku. Misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok duit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae cilik guyon nek ana khotbah ngomong. Wes, wong sering roh kiai ngoten. Tapi lek ngamuk nang masjid guyon dia ngamuk. Kok ngomong nek guyon nang masjid. Kalau sering diprotes iki, Gus ana jenengan ra tau mulai cilik guyon nang masjid. Yang pengiran orang loro yo aku ora mulai dikawulo. Cara hukumnya pangeran, cilik ora kena hukum. Profi al-qalamu ansarasin. Sing kena hukum jenengan malam. Kene ora usum. Baca cilik kan boten kena hukum kan. Ora perlu diloro. Tapi nak ngrameni tiyang wiridan. Nek kok dari wiridan kok kuku krameni kuwi lho ngopo ae. Kowe lho pangeran ono carane kok krungu iku wiridan model opo. Wong aku ora krungu. Andal kula ora wiridan. Wah, ora krungu. Karena kula wong alim cara berpikir masyaallah bejane caci cilik rong duwe dosa pelayan yo pantes guyon. Yo pantes. Iso guyon pelayan ya Allah cek rahmane pangeran caci cilik anak wong melarat anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayan. Wis ngono ning omahe pangeran duwe tuwa wis apik ngono ae. Agak narake sampai terus ngono. Sing sik elek terus. Wah, wis repot. Nah, sing ngancam terus iki sok ben diancam pangeran. Kula mboten, kula ora mlebu ancaman dadi aman kula aman. Paham ya? Jadi tiang peduli cacili ramene masjid diamuk ya oleh tapi aja berlebihan ya biasa is. Ya biasa mawon artinya ya biasa mawon is. Nah sing tuwa rame lha iku lagi loro. Wis tuwa kaya rame. Cacili rame ana normal to nggih. Dipaham ya terus mulane niki penting kula maknani ya. Jadi setiap wali, setiap ulama, setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah yang dikenal. Niki rumono. Sampeyan enggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kula maknani iki. Dadi Hanan niku maknane zat sing akeh welase. Sampeyan cara maknani welas ngene iku, matikan toma Anda, matikan khayal Anda. Kula baleni malih, matikan khayal Anda, matikan toma Anda. Nanti ana wong rasa uripe lara perkarane melarat ditagih utang, keluarga gak percaya, wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, misalnya ini bayang lo sampean dadi kaulan Allah sing tenang. Duwe ora duwe utang akeh, masalah akeh. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya di seurep boros, gak tertib sehingga utang banyak. Kalau Anda sadar, kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang tekdir, ya biasa. Artinya biasa, biro-biro. Aku tahu diutangi uang. Sebetulnya ketika orang ditagih ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya hari itu ditagih. Anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam. Ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Bisa berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang 10 menit istiqai. Berarti ya aku tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda uang utang nanti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Loh iya dong, nganti kasih utang gak? Tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang dipercaya. Tapi dasar orangnya lek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Iku tegas utek. Ana wong diusir mertuane sing anak 3 4, ya kan yo diusir mertua misalnya ini. Mestine dia mikir, tapi sing dipasrahi minta perawan iku aku. Saiki wis 3 tahun dia anak, mertuaku lagi Mesir. Berarti dipercaya 3 tahun, ada tragedi 1 hari. Ya masih bagus lah, sama si impas 2 tahun lebih 359 hari. Sanggup aja ngono. Jadi ya Allah ternyata nikmate jenengan tak lebih banyak. Jadi pas ke diusir ngomong ngene kan, ono beli di Gusti diusir.
Padahal perawan yang kalau entekno, dunia-dunia mumpung kula apa? Entekno. Ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rahmane jenengan. Kula be kesempatan nikmati 3 tahun kurang nopo sehari. Itu pikirannya wali. Nah kamu nu gak wali. Nabi sinten sing gudikan kula. Ayo ber sing gudikan. Nabi-nabi dolane rogen ayo ber. Repot. Video anak Nabi sinten? Ayo. Nabi itu gudikan. Jare ning ati digugur ben ono kreweng jare kiye-kiye nak. Aku dhewe ora roh ono ning arep ono kreweng bareng ora. Sing cerita ge Indonesia tuh digawe ngaji kukur baru kreweng. Padahal marah ono kreweng ora ya jelas. Tapi sing ngomong dia ayo ben kreweng jawab tahun ini ngono gitu. Ojo melacak secara sejarah. Ini secara empirik tidak mungkin karena di Arab tidak ada nopo. Ya sama-sama ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab ini. Terus nanti diusir, saking baunya diusir, nanti semacam-macam. Nanti didakoni satu gubuk reot tengok ujung kampung, bahkan di luar kampung. Ketika istrinya pun buatan kuat nyuwun supados jenengan kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoknya ten wakam zaman usikah. Aku sehat sepirang tahun. Aku ora lara pirang tahun. Welami wonten 40 tahun. Niki lara ini nembe 8 tahun. Ijek kurang akeh. Oh, sehatku belah aku cek suwe sehatku. Jadi dekne dongo berarti kurang tahun. Misalnya loro 48 tahun, sehatnya 40 berarti kurang 32 tahun. Ini cara berpikir nonton. Jadi cara berpikir wali di orang awam itu benten. Ya begitu, bahwa yang dikenang di Allah sifat rohmane, sifat asik, ya begitu. Misalnya orang pegatan kan ya, wong rabi 10 tahun pegatan, orang terus khotimah, bisa ngelani 10 tahun gak bayar, itu luar biasa. Orang nak bojone ngayu selalu nang kredit, berarti akeh. Lha iku mau bayar, perbuatan berapa? Wis anggap ae ngono jenenge pegatane. Paham ya? Lha betul tak lari pikirane wali kok kekurangan itu. Di wali itu mau sisi rahmate Allah. Nah kira wali, mana raro cara berpikir wali raro. Nah itu resikonya, kayak gak wali itu. Salah merawali, mengindinya bisa nih gak wali, merugi. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahman Allah tertanam betul. Malah nih ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Oh, jak apal dengan Nabi. Bahkan saya tulis di figura. Dengannya mengatakan, ya Allah, ya Rabbi, illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Ini saya yang alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau ilham yakun bika ghadabun aliyya, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah Gusti. Jadi pikiran Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya mengalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah, dia happy saja. Nah masalahnya tadi kita ini mikir dunia nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita damuk bojo mati kok ndindet tersinggung, lanang damuk wedok iku itu Anda salah. Harusnya nak ketika kita sabar cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal ya. Gak usah sedekah, gak usah mulang, yuk sabar tok diganjar. Sanggup ae ono lapangan ganjaran tambah modal. Mau sabar gak modal, pas ngamus tinggal ngopi rada TV bar. Damai. Kok cara berpikir kok wong lanang kok wong wedok gengsi tersinggung, itu pikirane setan. Ono tersinggungan bareng biasa ya. Ya betul saya tak ada betul kalau saat ini kepengen kalau males nade nih ngamuk. Kalau nanti saat ini gitu orang nonton. Alasan kalau gini, aku tahu pas sadar kan. Sekali-kali gus nak jenang tak amuk males. Gitu kalau jawab ini. Aku itu kiai melarat. Orang dia ngamal sodako hake, orang dia ngamal ake. Tidak bangsa ngamal sing ra modal-modal tak telatih dia. Sesuai kamu kalau nu misen, ngani kisen. Dia mau tak jawab itu. Jadi kalau nu
Misalnya konteks kula ngiyai teng mriki iki sering kecewa Ruhin bin Mustafa iki sering. Tapi cara berpikir kula ngoten. Aku sedekah nurukan ya ora mesti iso. Ngangkat derajat Ruhin ora mesti iso. Nyabari kok ora iso ora modal. Wis ngoten mawon kan gampang kan? Bapak ora wali mulane ora ro carane berpikir wong bener kok ro. Anane tersinggung. Ngaji di gol turu murid elek. Murid elek. Ya jangan-jangan cara pangeran kiai elek. Nerangno gak menarik nganti muridnya turu ya. Mereka sama-sama mungkin kan? Ya sama-sama mungkin kan? Mungkin muridnya yang disalahkan, gak jaga meregani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurunya, materinya gak menarik. Jika murid anda tidur. Nah ya repot. Ya daripada bodoh-bodoh mungkin disalahno, nganggo ilmu pengiran sabar itu baik. Selesai kan? Ya aku makomku wis ngono. Mengenai kula bebas tuntutan, mun kula pikir, kula mun anut ilmu wali-wali, mau kula anut ilmu bodoh-bodoh. Bawa kok anut ilmu yang bodoh, mana pilihan kok anut ilmu yang bodoh. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mengenai kalau wasiatnya bapak tak eling-eling setunggal. Dari sekian wasiat sing mulai eling-eling setunggal wasiat, kayak ngalung sudut langit gak bobo. Sementing aja mulya ora enak deh. Jadi bapak ngantar sepuh biasa tidak anda dulu. Dia marung senengan. Bertakwa itu yang ini tunggu dia marung. Kok saya marung deh? Dia nggak ada duit cilik. Seneng ada nggak ada duit cilik. Akhir takut sih kalau dia nggak ada duit cilik. Kita kita begini sing sering takut. Iya duit cilik orang tendang, orang tendang. Dia selalu guyon. Ya alasannya bapak nggak ruwet. Orang awam nak butuh rutin ruwet. Kiai mergawe ra pantes. Kiai marung ora pantes. Kiai ra salat qobliyah gak pantes. Terus butuh rutin ra ono bae. Lha kok iki butuh rutin kabeh ora terus tajam ya ora. Terus ngono-ngono ae. Kesel ya. Biarno ya. Kalau nanti di soal orang awam sholat di masjid, kalau betul nanti sholat qobliyah jenengan, padahal kalau sing awam sholat qobliyah, bukan kau yang ibadah seminggu besar qobliyah, kemudian aku dua gangan ngurus sapi, ngurus kebun, lah aku kiai, 14 jam ngaji, bukan sholat qobliyah. Lepas tadi kayak aku bersubuh mulang, bermaghrib mulang, barisak mulang. Orang ketuanya seminggu bisa di masjid buang kok dari sholat apa? Qobliyah. Ini terus. Nah ini sholat tarang-tarang nggak meletup. Sholat tarang-tarang nggak meletup. Benda apa? Jumatan. Ini gua nggak rangkani setan dulu. Ngamal larang-larang ngaji di dia. Oh berdiri pun dari ketemu. Malah saya kembali anak kalau sholat qobliyah. Ampun ke kesamun tak standar. Ampun gajaran itu tak standar. Kalau nanti pidato tentang sedan, wong sugih ya ono rakusé. Ini kalau ceritanya ini hadis sahih. Kalau niku sakit guyon, padahal ini hadis sahih. Nabi ku ya kadang piye kena wong saleh lan kena dadi wong saleh kok aja terlalu optimal sak liyane. Kalau ceritanya hadis sahih tenan. Jadi ada orang marat-marat itu. Ya kan yang marah-marah sholat kanjeng Nabi ya Rasulullah zahada al-dusur bil ujur. Wong sing suge-suge niku anane namung ganjaran tok. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Dosa poso, dosa salat kados kita, jare kere-kere. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaquna bi fuduli amwalihi. Mereka di kelebihan nak di dua iso saudara kalau kita orang iso saudara itu ngomong tenan hati sokhe kan yo terus akhirnya kaji Nabi itu apa artinya Nabi dijawab ini lho ceng yo kan tak warai kita wari wiridan saya merasa saudara lah ganjaran bodoh mbek saya saudara lah saya Nabi diwari wiridan walhasil si suge-suge akhirnya kerungu ya akhirnya wiridan yang sama di wiridan yang kiri ayo repot padahal tujuan yang kiri di wiridan sehingga diwarah nama-nama akhirnya Nabi kebetulan sakit jawab akhir ya dari kafan luwa yudihi mayasa akhirnya wis iso disaingi kan wis sugih pasane bener sedekah bener lho tekan wiridane wong marat mulane nak sing marat-marat itu ada dadalan aku ora usah haji koyo Gus Bahak mergo aku melarat mergo salat Jumat wa khijul fuqara wal masalah si sugih lah Jumatan sampai ana wong ngene Gus opo kene Gus masjid ora oleh wong sugih Jumatan lha kok Jumatan wong marat kok melok dhewe lah selama ini solusinya wong marat itu kan keluar Jumatan kan masjid itu kan wa khijul fuqara artinya wong marat itu ora Jumatan ora apa-apa cukup salat
Jumat, sholat Jumat wahidul. Tapi masalahnya sing sugih ya Jumatan. Tapi kan gak mungkin ono ajaran sebaiknya yang sugih tidak usah Jumatan lah. Supaya itu bagian fuqara. Lalu sanggel kayaknya yang juga sing berlebihan banget. Terus repot, ngadepi wis kadung keliru ku repot. Lah ini agama. Tapi ya ono semesti wong sugih ra kuat iki rido mek takdir. Lah rido mek takdir padha melarat protes, rido dadi sugih ku gampang Gus. Rido dadi melarat repot meneh kan. Lah ya rido dadi Gus sugih alim gampang, rido melarat ino goblok. Angel. Ya angel meneh ya nilai ibadah sing piye gitu jenenge. Lamane wong alim kudu diancam barang ben ono iku. Dadi niki ngaji tenan ya. Terus kula maknani sita-sita iki. Dadi Hanan sangka kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu duwe keyakinan senajan sak detik 2 menit. Allah itu Hanan tenan. Lalu kula suwun kula niku mboten main-main. Kula niku tak niate taqarrub ila Allah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan. Mbok nang ngatur kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas talazud bil halal. Dewi Syabul Qadir Jilani, tidak ada orang wali diangkat kecuali pas talazud bima abahahuwah, kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten ya, kalau nu nak bojo kula nyuwun bakso, tapi anak kula njuk jajan, kok kowe tok seneng tenan, niku kula turuti. Orang gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan hati seneng tenan. Kita sering dilihat Allah hati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat, suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengen dik pisan ya sak detik lah tahu ditingali Allah, atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi, seneng esok-esok nak bar sarapan, enggak apa-apa. Tapi semuanya ini kita topang dan tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy, pas seneng nenggone takdiri Allah Subhanahu wa ta'ala. Kau sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo bi qodoi walam yasfir ala balai fal yakhruf min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub robban siwa. Nah nganti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah aja manggon bunyiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa-apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Saya sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek kejadiane ape ngono wis ben ngono, sekalian kulo menak jelas wis kabeh kersane Allah. Sampai kayak gitu pun ngendikan mungkin sering konsultasi. Dan itu sing mari daerah jinan para pengiran diwarai malah ngandani om. Diwarai malah ngandani om. Jadi pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon itu sempurna. Bukan apa-apa. Jadi aja nih guyon itu, tapi di ilmu ini tenan. Supaya tahu lah Allah roh hatimu tenan antem ridho be Allah. Paling gak ridho be keadaan ini. Yes, gak harus terus. Nah kita kan betul terus tuh, jadi wong soleh kurang alim, nak salim kurang populer, kurang untuk doa, karena loh dari. Itu yang dunia kesalehan, we ono target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji, malah si ono sentul. We tahu ketemu kaji elek, berkaji jadi belum perkara. Masa aku sebelum nanti kaji saya ni sih, orang pas haji akbar. Wis kaji saya jaring ngelom perkara haji akbar, akbar biasa.
Yang kok elek nganti ngono. Lha suwe jamaah ngeluh, ora ning soft awal. Barang cuma cite wae, wah sayange ra imame aku. Goblok, urip apa-apaan. Anggo salat jamaah wis si Imam Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyoal imame makrote kurang ngene tuh maknine ngene. Zaman Nabi Sugeng mau dawuh sallu khalfa mangkola la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wa top-top sahabat nate makmum hajat itu gendo-gendone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nek dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat sing populer gentene sing nate mateni sinten Abdul bin Zubair. Elek-elek tabi ini hajat. Mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir ora wani mateni ning tanah. Hajat tuh wani sanging gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab kewedeng wong kelakuan koyo napa? Hajat. Niku Ibnu Umar nate makmum hajat. Niku hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku dia makmum. Kemudian paling Ibnu Umar hajat. Tapi yang lain sholat di makmum takut. Ya dia lah sholat urusan sholat dari makmum aja dia hajat apa la ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum, makrote keliru mau makmum, kiai mutung ke masjid mau tuh ngerasa sholat di masjid iku ganti masjid dia. Lalu imamnya ada masalah yang sama. Aku lah sakit cekel deh. Kalau nanti jemaah gue jadi makmumnya mau selawe. Selalu imam baca Fatihah aku yakin ra bener cara standar makhraj gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iya ada kula boten ada. Dan kula gurune. Ya tak barna ya ada barang langsung teng mobil kok sok boten ada kena. Salat di sana Semarang, gelem salat apik ya Allah. Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup, mau 70 kakean namanya. Jadi jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh intikal. Tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudzon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wah, aku mantep ditampa. Akhirnya dia kutu nih ada astagfirullah kok ya ada baru padahal kesel. Jadi saya tuh khawatir kulon itu. Jadi sekarang itu ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan pas dari Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru. Ngenteni 40 kesuwen. Ini bingkan jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 belum Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Terus saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri urip teng Kalimantan. Urip tenang di pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya illegal logging apa enggak ada izin, tapi dia santri. Nah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, Gus, wong Islam bener jenengan, tak fasik-fasik itu kangen pengiran. Padahal komoditas itu illegal logging. Itu kalau Jumat tidak sholat zuhur ngomong tenang. Pak Yus putih tuh Jumat kok sholat apa? Jadi lu jangan awam itu protes Jumat kok sholat tuh. Padahal orang tua itu sepuluh kok jadi. Akhirnya ya orang bener santri musim awam itu Jumat kok sholat apa? Akhirnya orang tua Jumatan. Lalu itu mana orang mustautin, orang Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, tak tampuh ya ndak. Tak omongin. Sak kenal wong mbek Madzhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae gak apa-apa Jumatan orang mustautin lah wis intikal mazhab tak pamit Imam Syafi'i itu ngomong mantep deh iya karena gak gampang Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah, Islamnya normal semua, keadaannya normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu mungkin kalau betul sombong, kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu saya itu sampai pulau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang
Dan dalam kaidah Syafi'iyah itu ada kaidah ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Dan misalnya tiang pemergi terputus. Orang ketika fardu itu kan basuh tangan sampai ini apa? Mirfak nih, sikot ini. Kalau ini terputus, terus gue terus laisong hilang. Ya mahalul fardi gon fardune hilang, saya kira usah basuh tangan. Uang tangan sing wajib hilang, berarti kewajiban basuh hilang. Orang fikih ini malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Berarti ketika tangan ini hilang sampean sing dibasuh mriki. Paham ya? Paham maksud? Padahal cara teori kan mahalul fardi hilang kan fardune hilang. Tapi tidak ada dalam teori fikih malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Ana wong misale sikile diamputasi nganti tok gares. Berarti mahalul fardi ra ilang, wong mata kakine ilang. Ya tetap dibasuh seadanya. Mergo malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Lah nek nulis taklim mutalim kan syaratnya murid itu kudu sopan, ana gurune ngadeg, macam-macam. Tapi anane rugen ya la yutraku kullu, la yutraku kullu. Ya satu anane. Akhirnya pakar-pakar fakir ngadep kula ten meriah. Waduh. Ora nyongkok Gus. Ono wong ngerti fakir nanti kok jenengan cangkem kok. Wong apa Jumatane kok kakean apa? Saran. Lha wong nang pedalaman kepen Jumatan luar biasa protes kiai de Pak Yai Jumat-Jumat kok salat apa? Ngono kok protes sederhana. Tapi dia nakalan, santri kula nakalan dibantah kiai fakir. Muni mau dawuh Gus Pak. Wah, mboten wonten kula ngene. Ya enaknya nama ngalim terkenal ya lumayan, gue weden-weden maksudnya. Wadah gue rasa tau yang ngawur tenan, maksudnya ngawur tenan itu mau butuhku yang seneng pengiran selesai, buatan ruwet. Akhirnya gue Jumatan, waktu itu kok anggar kawasan itu kayu nentek gitu pindah. Jadi buatan mustahil kan? Mau gitu ya wala wirang keriting. Gak tahu nasibnya apa, nanti saya ini. Ini urutan pedalaman. Tapi aku yakin matiin buswarku, udah larane ngono. Oh, ini dia idola nih kalau perkara ini jadi mentak. Oh ya, hukum. Dia nanti ngaji daerah Hatam Pedotan terus. Untuk aneh marat nonton terus ono imigrasi daerah terus walhasil dua babi terus nih pedalaman nih. Jadi kadang kitab dikarang itu ya kondisi tertentu. Mana kalau sering matur teng budi-budi. Umpama takrib diwaca ning Indonesia itu bener. Mulane wong Indonesia gampang alim piye wae iku ana tepakane. Misalnya waktu subuh dimulai sangka tuluul fajri sadiq. Kok entake nek ana tolaati syamsu. Sering ngemerde. Waktu ngasar nazil syai mislahu terus luwih sithik. Entah waktu asar nak sering mesuruh. Jajal kitab itu buat waca menggone kutub utara, kutub selatan. Aku jarang Pak Yai bohong, nggak ada mataharinya kok semua hukum bergantung matahari. Ya ngeluh kan? Jadi ini bukti bahwa sebuah karangan fikih ya tetap dikarang sesuai kondisi di Mekah. Nah Mekah sama Khatul Istiwa, Katul Istiwa kebetulan di Indonesia ada Katul Istiwa. Coba kalau kitab takrib masalah waktu nih kutub. Wong poso itu mulai fajar nganti srengenge surup. Surup kutub. Surup terus, Mbak. Habis kan. Ayo ya. Aku iku wong alim lho bantang cara takrib enak, ora takrib karo aku. Oh, dadi ora takrib nganti bosen. Nganti mergo ora sing genteni kok bantah takrib. Jadi biaya Indonesia kok ana bejane ndelalah wektu-wektu iku padha mek Arab mergo ana Khatul Istiwa. Dunia mana saja yang ada garis Khatul Istiwa itu waktu polanya sama. Rata-rata 12 sampai 12. Siang 12 malam. Tapi yang enggak diliwati Khatul Istiwa ngeri. Nah, jadi saya mulang ning kutub waktu zuhur iku nak srengenge lingser sangka tengah.
Srengenge ora ono, tengahe ora ono. Wani kula suwun nggih terus pentingnya ngaji ngoten niku malayu droku kulo iku layu droku kulo wonten sing kaya al-maisur la yaskutu bil ma'sur. Lan wong nek iso hafal Quran kudu hafal juz 30. Nek ora iso ya kudu pokoke ana sing hafal. Lha mergo coba terus ora hafal 30 juz terus ora hafal ya pokoke bangsa biasa disalahno syariat. Nah saya itu sering fatwa tentang desa kula, wong nak Idul Adha itu minimal nyembelih pitik tak bebek. Nak ora ya pokoknya sementing aja tikus. Nggih kula 2005, kula bolong 2005 teng Narukan. Bapak wafat itu 2005. Kula Idul Adha pertama nyembelih wedhus wedok, kedua aja wedok mergo murah. Nggih pikir, tapi kula terkenal ngalim dadi ora ono soal protes. Lho Gus korban kok wedok, jare sapa korban mayoran. Karena pikiran saya sederhana. Tomak itu dosa, hasud itu dosa niku kok. Misalnya ngaten contoh gampang, saya itu punya anak 2. Misalnya ngene santri ngene ada anak loro ta telu, cah cilik udah tomak. Nak nganti kowe ra nyembelih popok blas. Terus panitia masjid rambagei kowe ngumpat-ngumpat, lali wong hasud. Tomak ya keliru. Tapi nak anak mbok tukokno ayam atau bebek kan ndak tomak. Selesai kan? Bojo ora perlu didumbel nyalahno panitia masjid ora bagei napa daging. Itu satu. Terus aku saat mbek hukume Islam wis ngaramno poso jebule tetep tempe kan saiki. Tanggal 10, 11 sak haram poso. Mergo Nabi dawuh yaumu uklin wa syurbin itu hari makan. Jebule ya, orang tuh daging ke masjid mau tempe. Nak mangane tempe orang musibah nyalah-nyalahno panitia masjid. Wis ngono salah kok bapake medhit. Coba kalau aku edama layu droku kulo. Wis nak wedhus poel 2 juta kelarangan ra kuat. Wis tuku daging 100.000. Untuk doa, untuk ke masjid paling 1 kilo. Di 100.000 untuk daging 1 kilo. Keluarga seneng, gak ada hasud, gak ada tomak, gak ada menfonis orang lain. Pengiran seneng. Mereka kadang ngaram mau boso, ada makanan. Alhamdulillah itu gak nih kuat. Wah bener Gus Bro, jadi itu gak tikus, ya sebuah tikus. Wah sana-sana. Jadi ulama itu harus punya hitung-hitungan, mau cukup malah idroku kulu, terus idroku kulu. Ini kaidah itu kaidah membadab Syafi'i malah idroku kulu, la idroku kulu. Jangan sampai kalau gak ada sama sekali terus total. Sana-sana. Soalnya sengaja ini mulai jengben Idul Adha. Pokoknya pitik, bebek, pokoknya itu tikus, mohon pesan dulu nih. Terus orang tikus tapi diculot ke ya maksudnya sementing halal lah soalnya pokoknya sementing apa halal. Nah itu yang dilupakan tentang madzhab Syafi'i. Orang ngira yang ada di takrib itu panduan ideal. Dia panduan apa? Ideal. Di luar itu anak kaidah malah idroku kullu la idroku kullu. Jadi contoh paling gampang tentang asbab ini mau ana wong makhalul fardhi coplok. Misalnya tangan tercoplok sampai sini. Ora iso kok ngomong saiki sing wajib ilang ya ora usah basuh. Sani ora ono niku malah idroku kullu la idroku napa? Jadi cara kula nggih nek ana daerah-daerah terpencil nek sing kepen Jumatan nggih mawon Jumatan. Sementara intikal napa? Mazhab. Nah nek ini misalnya sungkan Imam Syafi'i ditulis, maaf ya mazhab Syafi'i ini sementara. Ayo ditulis mawon. Maaf, ini sementara. Paham nggih? Sementara mohon maaf karena masyarakat enggak mau zuhur saat hari Jumat. Mana ragilem tenan lho masyarakat. Wah ini nanti penelitian kan ragilem tenan. Kula tanya masyarakat situ yang di Purwodadi, tak kok mboten dhuwur mawon. Jenengan malah aneh, Jumat-Jumat kok dhuwur jadi. Wah, aku dianggap sing aneh awake nopo. Wah. Jadi sing ngoten mawon soalnya dianggap sah karena mazhab Hambali, mazhab Malik itu sholat Jumat itu 6 ya boleh. Pokoke mayu qalu wa jam'un. Makanya ada yang bilang 6, ada yang bilang 10. Artinya gini loh. Nak sholat jamaah kan 2 cukup. Tapi masalah Jumat dari kata jamun, pokoknya ada kelompok. Lagi kira-kira 6 walu darah ini kelompok. Itu cara berpikir mazhab Sinten Ahmad. Lagi pula hadis tentang 40 itu dah ada. Itu hanya perkiraan Imam Syafi'i yang mesti darah di kelompok itu 40. Tapi masalahnya kan sama-sama tidak ada kepastian hukum. Sehingga ulama banyak yang bilang 6 juga boleh, 10 ya boleh. Pokoknya aja loro kurang jamun. Bang, ya malah dari Jum'ah nggak mau dikait taatane sebagai lafaz mufradnya jamun.
Itu cara berpikir Imam Syafi'i, napa mazhab lain. Terus kalau suwun gitu terus lewat ngaji niki orang itu punya kenangan nak pancen tahu ning donya kowe disawang Allah, tahu meyakini Allah ya Hanan ya Manan, niku sebenarnya mlebu neraka gak pantes. Ya soal kowe tahu dosa wae ono 1000 tahun kan. Dengan direspon Allah sausé pinten? 1000 tahun Allah, bandingane selawase. Lu bandingane selawase. Lumayan to bersuluk 1000 tahun apa? Lolos. Lha nak loro iso lolos, nak 1999. Mosok 19 ora ono sing mlebu dah. Ya masalah orderan. Ayo semari ramandi ana sing ngundang, ana sing ngekeki mangan, ana sing nyangoni. Lha iku semari ramandi. Wiridan waktu usaha niki tren-trenan. Api-apian pujian, api-apian servis. Niku ramandi niku wis cuma apik di Bang Rawiridan ngono ae. Niki jelas ya riwayat hadisnya ngendikane pangeran ini asma'uhu fi dari dunia yaqulu ya Hanan ya Manan. Jadi aku pernah dengar dia pas di dunia pernah wiridan ya Hanan ya Manan. Semana kula suwun lewat ngaji niki dadi aja main-main mbek ngiling-ngiling sifatnya Allah. Kados kula sakniki aja tambah tuwa, tambah ngertos. Niku sifatnya Allah paling seneng ku az-zahir, sing jelas. Ini macam-macam. Nak saya Qadir kan tis'atu alfat, al-mukhid, ar-robus, syahid. Pokoknya tis'atu apa? Alfat. Ini macam-macam. Semua ulama itu punya masrab sendiri-sendiri, punya rasa sendiri-sendiri. Nah, gua hingga detik ini az-zahir. Di gua berapa turun ngaten ya zahir. Zat yang begitu jelas keberadaannya. Karena yang lain itu tidak jelas. Bumi tidak jelas. Bumi itu wujud tenan tahu-tahu ya roh. Bahkan kalau napas usul itu sampai ini wujud tenan tahu-tahu ya roh. Kok sing zahir kenapa? Allah. Mulane Rabi'ah Adawiyah aku mangkel tenan mbek jenenge Mungkar Nakir. Kulo tersinggung tenan. Tegene kitab-kitab dunia wali Rabi'ah Adawiyah pas mati ditakoki Mungkar Nakir marbuka. Nangis den. Ya Rabbi ini hambamu aneh betul. Masa di dunia masih ada yang tanya siapa Tuhan? Bukankah engkau zat yang paling jelas? Tapi ini dua kaulane jenenge naif terserah ket marbuka. Malaikat Mungkar Nakir bingung wae piye ya. Jadi dianggap satu kesalahan, satu keanehan. Allah itu az-zahir begitu jelas. Menangis dari ya Allah kok tersewon dan kaulane jenengan sing takok pangeranku sih. Menangis dan akhirnya perkara di balik pengiran aku kok buat takok. Payah Mungkar Nakir payah. Jadi di dunia wali itu sing bukan Mungkar Nakir kita ada. Nah sing masyhur ki nak teng aku ki Imam Sibawi bareng takoki marrab bukan niku makne ku makrifat tak istifham. Mungkar Nakir atau kaji alfiyah. Takoki marrab bukan. Mungkin riyen makne nu mausul napa mutada. Nama istifham darah. Mungkar Nakir pusing. Walhasil akhirnya gak ditakoki karena Mungkar Nakir gak siap jawab nahwu tadi. Akhirnya matur pangeran ya Allah niki sebuti. Terus Imam Sibawi ditakoki pangeran, nak cara kowe isim makrifat iku piro? Sing paling makrifat apa? Allahu a'raful ma'rif. Kabeh sak donya iku sepakat. Imam Sibawi di swarga mergo nate fatwa Allahu a'raful ma'rif. Lafaz Allahu ma'rifate isim makrifat. Artinya lafaz yang paling mudah dikenali. Artinya sangat bodoh orang kalau tidak kenal Allah karena Allah itu a'raful ma'rif. Baru kayak darahnya Allah a'raful ma'rif ini min ahli jannah. Nah, mulanya pulau ini hati Allah paling semua az-zahir zat yang begitu jelas. Kalau betul sebut di zaman saya ada, saya itu tidak siapa-siapa, tahu-tahu ada. Ada saya tidak kehendak saya, nanti mati saya tidak kehendak saya. Setelah saya jadi tanah ya tidak kehendak saya, nanti bangun lagi ya tidak kehendak saya. Artinya yang paling nyata dalam diri saya adalah peran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sifat Allah itu paling gampang az-zahir. Dan saya nanti akan mengikuti Rabi'ah Adawiyah saat ditanya marrab buka itu sudah tak ancam, jadi nanti akan termasuk dalam rencana saya. Oh, menangis Rabi'ah Adawiyah, tersiksa dia. Kok Gusti kawulane jenengan sing tak jenengan sinten?
Bukankah berarti jenengan paling cerdas niki dua kawalan jenengan kuat jeneng cek takok sinten pengira lupa wis deh bukan aku kok piye wah mana sebenarnya bukan aku tenang mau sama bisa pakai konsepnya Robiah nopo Adawiyah bisa pakai konsepnya Imam nopo Sibawi luar ruwet nah Imam Sibawi karena roh anakku bareng gitu ada ngapa leman istighfar Imam Mausul Madinah. Kalau Imam Malik enggak itu masyhur. Imam Malik itu punya murid setia terus dia mati ya mati betul itu wamin kalau mati Imam Malik keramatnya Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya Munkar Nakir marbuka terus Imam Malik datang misluhu yus'al iki zaman yang dunia aku bakasan wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki marbuka maksudnya ini dulu bakasan wis halal haram hukum-hukum betul roh malah tribobo takoki marbuka akhirnya ditinggal ya Munkar Nakir sama cara kasarane bangun Islam mu'alaf tapi petakoi. Jadi itu mungkin orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu dikengken sujud. Jadi kita ini mereka dewa makhluk. Presiden penting, menteri penting, rukun KPK Polri penting. Sementing rukun mbek pangeran goblok. Kowe gumun ana kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu wis rukun mbek pangeran ta ora? Hubungan belang itu sinergis ta ora? Lah apa mikir dunya. Oh kiai lagi kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Ini sempat mikir hubungannya bahwa Subhanahu wa ta'ala. Lalu soal kok para pangeran sih ana khitab kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya usul pangeran terus pangeran ditugasno. Wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora tauhid goblok-goblok. Ora apa-apa. Kuwi parek sih pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Kowe ora usah resah. Rukun ngaji ku ngrungokno ora turu. Ora usah resah ngono. Kowe eling iki kawulane Allah, kowe dititipin rumah. Lah engko terus Allah ngatur perintah sing apik mbek kawulaku, terutama sing gelem ngaji. Pesane Kanjeng Nabi ku sampeyan aku kapundhut jare Nabi sok aku nak mati, nek ana wong golek ilmu fahayyuhum, mongko hormati. Lalu ketika Abu Dzar semua ini hadis sahih, semua sahabat nak ana tabiin golek ilmu marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bedian bumi baduke. Perkara ini iki wasiatnya Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan sampeyan ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku. Takoke mbek kowe. Nah, takok ning kowe fahayyuhum mongko mbok hormati. Hayyu sing kata tahiyah. Mentoro ruhin kok sahabat Abu Bakar menangi ke bumi batu marhaban biwasiati Rasulullah. Nah, kula ora wong Arab kene Abu Bakar ruhin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora wong Arab diabungi. Lepas itu kula sering jabung ulama-ulama Mekah, bareng ngerti kula alim sering jabungi. Tapi nak wong Jawa kan gak usum. Mulane ana salaman abung-abungan cari salaman apa Arab deh. Biasanya bedak kaji. Wong kaji wong enggak. Nak ra kaji salaman biasa nek berkaji salaman apa Arab. Kalau berkaji ana tamu cek salaman Arab bingung. Paham ya, terus ora usah resah pertentangan Polri mbek KPK ora usah resah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musolaha mbek pangeran. Hubungan mbek pangeran piye wis damai ta urung? Isih tukaran ta ora? Langit mbek bumi wis damai ta ora? Tawarai nggih carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener nggih, sing mesti diridani Allah. Ngeten nggih. Misalnya ini jembatan. Ora ana tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing badane para pangeran. Misalnya Syabul Qadir masyhur milih kata al-mukhid napa? Al-mukhid dat sing meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini ora ana tenan. Ben sampean tobat. Ini jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika lewat melintas,
Itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbak mobilnya apik, supirnya apik, ini tak butuh. Selesai. Jadi cara malaikat ruhin iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat. Itu kuncine sitok, mergo gak gempa. Lha iku klirono kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gempa. Kuwi iso ngeloni bojo pas gempa. Kuwi iso mangan sate enak pas gempa. Nah di sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah sing gawe ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha. Bumi digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famshu fi manakibiha. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa kullu rezeki wong iso mangan. Jadi nak ngono kuncine wong iso mangan cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ono gempa. Dan malaikat itu ratusan tahun ora dihitung termasuk sing nopang nek mate omangan. Mulai tersinggung nih. Kan sing masuk. Lah ulama ora koyo kuwe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat perkara malaikat gak goyang bumi. Kan yo maksud. Malah Allah nate mudat-mudat nikmate disebut manan. Manan mudat-mudat dan wong sadar. Inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saya ini misalnya presidennya adil, KPK-nya apik, Polri-nya apik, bumi-nya goncang. Ayo, wong iso tenang to ora? Ana hujan apa jenenge sing asteroid gitu. Asteroid gitu. Ka iso. Lha wong alim yang paling roh, hukume Allah niku paling roh. Mana pe mangan iki bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan rumpusen. Kalau sering diprotes bojoku, masak gue enak juga aku mangan. Ini kalau kadang yang nerangno, gak bisa terang sih sekarang. Gue ora rasane dadi wong alim, wong alim coba ada ngomong mangan enak terus lahap berkleget iku wong bodoh. Lah tapi aku erok bodoh iku. Bentare nek emak uripe ben tau. Mulane surat Tabarak nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'ala lakumul arda dhalulan. Dhalul gampang diliwati. Lagi famshu fi manakibiha. Wong iso mlaku. Lah iso mlaku donya stabil wa kullu birizki. Tapi gak tau mikir ngono. Lha iku enak dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Soale ngerti dhuwit ya ayam. Wong iso mangan enak. Tapi jare malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang ta ora. Aku ora tau mbok elok. Elok. Kemudian dijanggal deh bapak sering mati khai, kalau gak ada ijazah dan mati khai malaikat karubiin, bapak nabe sekarang subuh mati khai malaikat mulai karubiin, Jibril, Mikael, Israel ini janggal, tapi contohnya betul janggal ini memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat inna wa yumsikus samawati wal arda antazula wa in zalata in amsakahuma min ahadin. Mulane jare ulama-ulama saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem perkarane ra ono napa gempa kan kowe iso kelon pas gempa. Berarti kira kelon kan terus malaikat amun kepiye. Enggak apa-apa sementing ngakoni jasane. Mulane wong sing maca surat Tabarak ku dijamin selamat kok azab. Perkarane gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pangeran. Lan terus ana ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Amsaka rizqa iku gampang jawab pangeran ngekang rezeki. Wong iso setuk, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Lalu wong saiki bergantung nek presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Jare malaikat bagian langit bumi, jare sapa? Langit tak cekli beracap ratusan tahun malah rata buat sebut. Lah makanya ini malaikat ini menjadi pendendam, supaya siap meremuk kamu.
Mulane ketika Kanjeng Nabi, bumi nak ana wong mati, wong fasik mati, bumi seneng. Aku suwi arep-arep ngrengkuh jasadem. Mergo kowe bedigasan ning dhuwurku. Saiki wis kecek. Mulai wis dendam. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji niki sadar nikmat yang kita ada sekarang bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa. Mulane wong alim riyen kenapa Fatihah malaikat wong malah nyoal malaikat Fatihah iku boleh wong alim njen repot nerangno wangel. Lah sing Fatihah ya ora alim gak iso nerangno lah iki padha ae lha wis ora roh wis kena padha dine ora roh. Paham ya, terus kalau suwun lewat ngaji ini, nah itu makanya Syaikhul Qadir milih Al-Muhit bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan demi Tuhan saya tidak pernah makan illa kilali bihaqi alaika kul, dan saya tidak pernah minum illa kilali bihaqi alaika isyrab. Maksudnya ya begitu, bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah, untuk minum saja nunggu izin, karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak, butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Langsung kita butuh Al-Muhit, butuh Allah Al-Muhit, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Kalau sekali mau tenan wali, jadi wali itu ya enak. Perkara ini mau pemangan meriang, runtusan, panik, Allah panik. Pena ya ora wali tapi sebenarnya tapi wali sing ngene ruwet ini kan ya sebenarnya swarga. Para pengumuman kedua yang sing ya rada mangkel tapi hukumnya pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar amale ra padha memodel penggemar. Jadi ulama itu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua jebule dan para penggemarnya juga dia kalau ada modal ngatut aja itu rahmati pangeran. Mulai penggemar enak-enak uang so enak-enak uang ora perlu dia melok ngalim melok tahajud kok repot lah repot. Jadi saya tak pikir wong alim-alim ya siap pengumuman tapi itu aturan pangeran wis gelem ra gelem.